Chingni Kolgrik Raksamgre constituency-ni gitcham MDC, RB Marak. Aro hai chinan bimingrangkode man·atjajok, list ka·jani gimin angaba aganna man·jaengjok. Bokon Sangma. Sabanggre, mande. Dela, Arun baksana, SP. Ladin M Sangma. Ladin non kenane manderang dela. America kon sakana mana. Ladin. Nai che, budi pabatgipa chingni mama cha donga. Bonaba on·atode nambegen. Jol jol rangai sakgni sakgittam donga. Miteljok, ia somoi gimiknade. Mande bang·bea dakmine ripengrang. Aro chen bang·a ronga mande. Ian Naguaparao IMC candidate-na susana dokani sarao. Hai, ini gimana? Congress Party! John Kelly! Congress Party! Vincent Pala! Saleng Sangma! Congress Party! John Kelly! Congress Party! Congress Party! A·chik a·song! GHADC! A·chik a·song! GHADC! Congress Party! John Kelly! Plak.